Komandante PNTL Munisípiu Dili husu inan-aman sira atu kontrola oan sira nune'e labele utiliza sira ba interese privadu. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes, husu inan-aman sira atu labele husik livre oan sira hodi ema seluk halo esplorasaun atu haruka na'ok ema nia sasán. Orlando Gomes hato'o kestaun ne'e relasiona ho grupu na'ok-teen, hanesan na'ok-teen Krónika Nakro ne'e envolve husi labarik minoridade sira. Sira ne'ebé maka ita deteta katak balu labarik hanesan minoridade, ne'e ita bolu inan-aman mai para atu nune'e ita bele entrega ba, mas molok entrega ita fó hanoin ba inan-aman sira, sama atensaun ba inan-aman sira, inan-aman sira tenke kontrola oan sira para atu labele sai kalan to'o madrugada. Ne'e responsabilidade inan-aman maka tenke kontrola oan sira, atu nune'e labele abandona oan sira para husik leet hela, ema seluk, grupu seluk aproveita labarik sira minoridade para ba na'ok ema nia sasán. Orlando Gomes hateten, durante ne'e labarik sira ne'ebé envolve iha kazu na'ok iha kapitál Dili, hela iha parte Dom Aleixo, no Komandante Dili fó ona orientasaun ba membru sira atu halo vijilánsia maka'as iha área ne'e. Iha informasaun balu hanesan ne'e duni, maibé ita iha balu la servisu duni, mas iha balu mós servisu. Maibé ida-ne'e ita nafatin kontinua informa ba sira para atu nune'e sira labele husik oan sira abandona para ema seluk aproveita oan sira minoridade hodi ba na'ok. Iha balu hela iha Dom Aleixo, mas iha balu hela iha fatin seluk. Iha, por ezemplu, iha Caicoli, mai fali iha Dom Aleixo. Iha fatin seluk tan. Komandu orienta ona ba iha operasaun para atu bele prepara planu hodi nune'e bele kontinua monitor ba situasaun ida-ne'e i bele prevene, esforsu maka'as para ita bele prevene ba kazu sira hanesan na'ok ne'e ita bele redús. Mas ne'e esforsu ne'ebé maka komandu durante ne'e halo hela para atu nune'e bele halo prevensaun. Antes ne'e, polísia halo identifikasaun ba sidadaun na'in-sia ne'ebé alegadamente envolve iha grupu organizadu ho naran Na'ok-teen Krónika Nakro, no kazu ne'e polísia submete ona ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu. João Carlos, GMN.